Amahoro y'Imana yongera bane namwe bakunzi ba televiziyo Heritage, tukaba twongeye kuba ikaze muri ca kiganiro c'ingo n'imiryango, aho no musi tuza kuganira ku ngaruka mbi zibonekeza ku bubakanye. Mu ndwi iheruka twavuganye kuri divorce muri mariage, twarabonye ko Imana ari Imana y'amasezerano, kandi Imana yankurunuka umugabo canke umugore ajyaruka uwo bubakanye. Kandi biradusaba yuko kugira ngo urugo rwacu ruba urugo rukomeye, umuntu yiyumviye gushinga urugo, yaba umugabo canke umugore, abwirizwa gusiga se na nyina, akaza kubakana n'umugabo wiwe, agasiga ubusiribatera, akongera agasiga na kameremere, akongera agasiga n'ingeso zo mu buto bwiwe. Nuko turongera kubifashwamwo n'umutumire wacu yadufashije mu kiganiro ca mbere giheze. Twagomba rero tumuha ikaze, tunamushimire ko yongeye kuduhebera umwanya w'Imana iguhezagire. Murakoze kubw'iryo teka muduteye muri televiziyo yanyu. Nizera ko abariko badukurikirana bariko bahezagirana natwe, kandi ngo ziriko zirubakwa zinaguka. Murakoze. Imana ibahezagire. Amen, amen. Mama Pasteur. Murakoze. Ego, mutubwira ingaruka mbi zibonekeza ku bantu bubakanye ubwabo baba bahukanye. Ingaruka mbi zibonekeza ku bantu bahukanye ubwabo ni ingaruka mbi nyinshi kandi zikomeye, kuko by'ukuri kwahukana ni icago gikomeye cyane, ata muntu yo kwipfuza, ata n'umuntu yo kwipfuriza uwiwe canke uwo ari we wese, kubera iyo abantu bubakanye baba bacitse umwe. Rero uko mucika umwe mu buryo bw'imwemu, mucika umwe mu bigumbagumba byanyu, mucika umwe mu mubiri kuko muhinduka umubiri umwe, mucika umwe muri byose. Rero iyumvire muratandukanye. Uwo muntu rero wari wizigiye, iyumvire abantu bagiye kubakana, ni umugabo atora umukobwa umwe mu bandi bakobwa bose, ni umukobwa ahitamwo umusore umwe mu bandi bagabo bose. Rero iyo bageze ahantu bahukana, byumvikana ko haba igikomere gikomeye cyane, kuko ijambo ry'Imana yavuga ngo ico Imana imatanije ntihaze hagire umuntu akimatanura. Byumvikana neza yuko gutandukana ni umuntu haba hatandukanije igitatandukana. Niyo mpamvu abantu benshi usanga baratandukanye n'abo bubakanye canke barahukanye bagendana ibikomere. Usanga imitima yabo yarakomeretse, usanga imitima yabo yaratabutse. Ni nk'ufata yakoro bita spago, iyo ifatanije n'ikintu ukayimatanura birameneka, ibyafatanye birameneka, birasaduka. Rero usanga ikintu ca mbere, ingaruka ya mbere mu buryo bw'imwemu, abo bantu usanga bagendana ibikomere, hama ivyo bikomere bikaguma, ugasanga bivyaye akazikira, kuko muri uko kwahukana burya umuntu mwabanye hama hari ibintu bibahuza. Haba iyo mwavyara abana, imiryango batabazi ko mwahukanye, rero ugasanga iyo mu mutima hama hari ikintu c'akazikira, ishavu, ugwanko, kudaharira. Hano biravuga ngo ukora mwene ivyo mwemu w'Imana ntabakiri muri we. Mu Banyefeso 4:30 bavuga ngo ntimukababaze mwemu w'Imana, mwashiriweho nk'ikidodo. Ku murongo wa 31 bakacavuga ibintu bibabaza mwemu yera, bavuga ngo no kujingitwa. Nta muntu yahuye yahukanye usanga adafise ikintu cyo kujingitwa. No usanga ikintu ngo animosité, amertume, umururazi, kujingitwa. Usanga mu mutima umenga batekeye vinegre, hari akantu kagahinda, ngo ishavu. Ivyo byose ni ibintu bigendana navyo. Rero iyo bifise bikubuza, usanga biriko vyica. Niyo mpamvu umubano mubi wicumbi ushobora kwica ubusabane bwawe n'Imana. Burya urugo rubi rurashobora kubuza kuja mu ijuru, urashobora no guhusha ijuru kubera urugo rubi, kuko umutima wawe ufise agahinda kadahera, ishavu ridahera, imyidodombo. Kandi murazi neza yuko icabujije Abisirayeli
kuja mu gihugu c'amasezerano. Uno munsi igihugu c'amasezerano twiteze n'ubwami bw'ijuru. Rero igishobora iyo myidodombo yarandiye, yaramemukiye, yarampenze, iyo myidodombo igatuma ikubuza kuja mwijuru. Rero hariho ingaruka ya mbere ikomeye, n'ingaruka mu buryo bw'impwemu. Ushobora guhusha igihugu c'amasezerano kandi witwa ngo uri umukristo, kandi ico nico gikuru gikomeye gose, kandi ni ikintu umuntu atagira mwaropeshaje, kuko igituma dukwiye kuja iyi si ingo zibi zizorangira, mugabo n'uwabaye mu rugo rubi canke yahuye n'ibibazo mu rugo ashobora kuja mwijuru. Ni ikintu gikomeye kuko tuzohanagurwa amarira twarize, ariko umuntu aca avyiyoroherezamwo akaca aruta caka camusohora, kuko vyose birakorwa. Ushobora kuruta caka ukamusohora caka ukisohora. Rero nivyo uca usanga hariho urugamba utagwanye neza rwo kwizera. Iyindi ngaruka mbi igira kabiri ikomeye cyane nuko mu mutima ugendana ibikomere. Iyo ugendanye ibikomere rero usanga ugenda bitera n'ingwara, kuko umutima ukomeretse uzana ingwara z'umubiri. Ugasanga rero wamana ugwaye za hypertension, diabete, ni handi abantu bacavuga ngo kuva yawukanye ngo yaciye ngo agwara ibi nibi ngo ujya muntu yaramugwajije. Nukuri siwe yamugwajije, ahubwo ingingo yafashe. Erega umubiri urashobora kugwara, mugabo nitwama duca imibiri n'abakatu ukuboko barondera ico bita prothèse. Erega uwawe mwubakanye n'umubiri wawe, muba mwaracitse umwe. None ikintu cyose umutwe numeneka nzowuca, ukuboko nikumbabaza kukavunika. Niyo mpamvu cyo tugenda bakadushiraho amasima bakatugira na kine. Rero ntiduca duca ukuboko. Rero iyo umuntu rero uwiwe binaniranya agacaca erega ko ukora nko guca. Umuntu ariko arabumviriza yashegeshwe n'uwo buba bubakanye n'akarorero, arashobora kuvuga ati wewe nuko ibyo ndimwo bitaragushikira, ati hamwe byo gushikira ntiwovuga gutyo. None ga madamu Aline, uwo muntu amerewe gutyo, ababajwe n'umugabo canke ababajwe n'umugore, iyo mufashisha iki mu mwanya kugira ngo ntabishike ko ntashike kuri iyo ngingo mbi? Ikintu ngire fasha bariko baradukurikirana, ndi umugore amaze imyaka 20 nubatse. Imyaka 20 nubatse, muri ko muranyumva mvuga ya majambo, mushobora kwibaza ati uyu muntu yibereye mu rugo rw'ijuru. Oya. Urugo rwanje niko habaye mwijuru, nta na gato. Imyaka urugo rwanje rwahuye n'ibihuhusi byinshi cyane, kandi muri ivyo bihuhusi hari vyarondera ko dutandukana, hari vyarondera ko tuvavanura, duhebana. Mugabo hari ikintu nashaka gufasha bariko baratwumviriza, coba carafashije. Burya urugo rumeze nk'ubuzima bw'umuntu. Ubuzima bw'umuntu kugira kure rugira igihe. Hari igihe umwana bagifata izosi, hari igihe umwana ahura n'utugwaragwara, hari igihe umwana bagicumbagira no kugwa kagwa, hari igihe umwana bageze mu myaka yo gushuha. Umva iyo ni myaka twaciyemwo, hama akagira aho tuba abantu bashitse. N'urugo ruca mu bihe. Hari ibihe bigwa byo kugwaragwara by'urugo, ugasanga ntimugenda, hari ibintu mutabona kumwe n'uwo mubanye, kandi ibintu bito ugasanga bizanye ibintu binini. Cyangwa ugasanga hari abandi bantu binciye mu mubano wanyu, hama ugasanga bawinjiyemwo bizanye ikindi kirere mu rugo byo kudahuza. Cyangwa ugasanga habaye intege nke mu rugo, hama izo ntege nke zikazana ivya urugo rugakwa gusambura. Iyo mvuze ivyo nase kudoma k'urutoki byarashitse mu rugo rwanje muri iyo myaka 20. Mugabo hari ibintu bibiri byamfashije. Icambere nico nababwiye, namenye ko urugo rwose rugira igihe, kandi igihe kibabaje iyo umuntu akirenganye hazi ikindi gihe cyo guhembuka. Rero ndiko mbwira bari ko badukurikirana, ibihuru kuracamwo mu rugo ntibizokwama aruko, hazoza ibindi bihe byo guhembuka no kwirugwa. Ushobora kuvuga uti ni ryari,
nukuri hari igihe Imana yashinze nta ubizi yuko abana batanguye gukura kwigirwa hejuru bashobora kuzana ikindi kirere mu rugo rwawe bashobora kukubahisha mwe none niki cabafashije twebwe ikintu cadufashije icambere namenye ko ibihe bihinduka ikigira kabiri camfashije narihanganye mu byo nariko ndacamwo ndavuga nti ntibizokwamara uko ndihangana ndakora ikintu no kwita perseverance burya ijambo perseverance canke gushikama gushishikara perseverance ni gushishikara ukora ikibereye kandi ibintu bitarahinduka ukaguma wihangana ikindi kintu camfashije ni gutinya Imana mu rugo rwanje namenye neza yuko urugo twubaka ari kugira duheshe Imana icubahiro Bibiliya avuga mu Baheburayo 13:4 ngo umubano wawubakanye wubahwe na bose namenye yuko negerezwa gutinya Imana mu rugo rwanje kandi urugo rw'abakristo ari ishusho ry'ubucuti buri hagati ya Kristo n'ishengero rero ninubaka nabi nkabigiramo uruhara jewe nkubaka nabi nkabigiramo uruhara nzoba ndiko ndica ishusho rya Kristo mu rugo rwanje ivyo rero ikintu kigira kabiri vyamfashije naciye nemera gupfa mu kameremere kanje ibi ndiko ndavuga umugabo wanje yobishingira intahe yuko nemeye gupfa mu kameremere kanje naravuze nti sinegerezwa kuvyumva sinegerezwa kugira uburenganzira reka nemere gupfa muri jewe ego hama ca ndemera gupfa mu vyo naharanira nk'uburenganzira bwanje mu vyo naharanira nk'amadroit yanje mu vyo numva ko ari vyo ndemera gupfa kandi urashobora ati umuntu ariko arapfa arababara nivyo narumva mbabaye mugabo nkibuka yuko urugo rwanje rutegerezwa kubahisha kugira kuja mu cubahiro c'Imana gwesha Imana icubahiro ndavuga nimba gupfa kwanje kuzozura urugo Bibiliya avuga muri Yohana 12:24 ngo yakabuto kingano kataguye mwivu ngo agapfe ntigashobora guhunda impeke nyinshi rero ntiyashobora kuba umwimbu umusaruro mu rugo nemeye gupfa je naremeye gupfa nk'akarorero hari amajambo nibaza ko umugabo avuze ambwiye nabi hama ndavuga ntisi nkaca mbabana no kuri kumbwiye uko nk'akarorero nkumva ko ari amajambo gushira hasi umuntu nk'ivyo naciye ndabitesha agaciro kuko umuntu arashobora kuvuga burya ijambo ryakira ko ari ribi kubera wowe witeze irindi ariko naciye mvuga ntibisigyo rikuru hariho n'ibindi birebire nk'ibintu nkavuga ni umugabo wanje nabikore nakora ibi nk'akarorero hariho uburyo bwo mu rugo twarakunda kugira ivyo dupfa n'umutware wanje ndabivuze kuko ari hindi televiziyo yabivuzemwo sinaye kubivuga atamahe ruhusha n'abanyumva ntihagira avuga atagiye kuvuga ibintu batayivuganye yari umutware wanje n'umuntu ashaza cane akunda kwambara yarakunda rero kugura impuzu kugura ibintu vyo kwambara hama je nkabona ko ubwo buryo bwokora ikindi mu rugo hama ivyo tukabipfa nkabona neza yuko priorite zitari zo kugura ibintu bisayangana hama bikatuma nja hejuru kuko nabona yuko uburyo buca burangira harimo nubwo natwe twazanye nkabona yuko bituma tuja mu madeni tugirana mugabo nkumva izo mpuzu zopfuma zitabuka zigirane rero je mvuze impuzu kumbere nawe ushobora ko ari agacupa canke brochette canke ikindi kintu abagenzi rero jewe ico gihe cantangura kumva nopfa nihangana nkavuga nti ko ndamukunda reka nihanganira ivyo akunda kumbure igihe c'Imana nikigera azotahura kuko namenye neza yuko nta muntu ahindura uwundi mu rugo ntuzorondere guhindura mwubakanye uwo mwubakanye n'ingabire Imana yaguhaye uko nyene nigende imuhindura wowe shikiri mu kiyago co kumvikana mubwire muga mu kiyago c'amatati nimwumvikana jere sinakora ikiyago nabikora buke nk'ikiyago mu make kazana amatati rero yabubakanye mutangura kubona ivyo mugana bigire kujamwe amatati cece ntangura kunezerwa ingene yambaye hama ndamubwira ko aberewe ndabireka munyuma igihe kanaka yarabishingiye naye kandi yagitswishingiye naye mu kindi mu yindi televiziyo aravuga ati umunsi umwe nawe arigarura aravuga ati ndaboshwe nta kuntu nogabanya aya mafaranga
agakora ibindi. Kandi by'ukuri sinavuga ngo aya mafaranga yaguze ibi bintu sishobora gutanga aya mafaranga kuko we yashize mu bindi. Je narafata amafaranga yo mu mfise muhira nkayakoresha iby'urugo ntaravye umugabo uce yakoresheje. Ikindi kintu naco catugora cyane muri cangoye cyane, nari umuntu mu buzima mvuga nabi, usanga navuze nabi nanje, ugasanga narakara hama wakabifata nk'uko ndi umugore atagira indero kandi nkijijwe. Hama narize guca bugufi mu byo mvuga, kandi narize ko bishitse nkavuga nabi ndamusaba imbabazi. Ibyo byose rero si ibintu byakoreka mu mutima wanje hariko haba maraha, ni ibintu nakora nemera gupfa, kandi sinarindire ngo wahinduke. Mu bantu bubakanye hari umuntu abarindire ngo undi abuhinduke. Urugo we ni wamaramaza kugubaka ruzubaka. Rero jewe sinavuga ngo akwiye guhinduka akora ivyo nshaka, ni jewe niyemeje guhinduka. Hama uko niyemeza guhinduka niko sanga urugo rwanje ruhinduka ijuru. Hama nawe atangura kubona nduwundi mugore arambwira ati warahindutse. Hama nawe atangura guhinduka mu byo abona ari bibi akabishingira hari n'ivyo yahindutsemo je ntabona ari bibi. Ikindi kigira gatatu cafashije mu rugo iwanje mu gihe bikomeye, mu gihe bitari vyoroshe, nanje naremeye, nubwo naremeye ndondera abavyeyi bari budufasha. Hari abakozi b'Imana, burya hari ikintu gikorwa mu Kirundi rundi no mu Kinyafrika, guceceka. Abantu bagaceceka bagapfira indani mu rugo, bakaza kuvuga bashaka gusambura, afite umugabo mubi, afite umugore mubi. Ugasanga umugore ageze kuvuga ni kugira avuga ngo nimwabona ndarutaye muzomenye ko nari nubakiye ku muriro, cyane nimwabona ndamugirukanye umugore uzomenye ko ari shatani. Muga ni baki bashobora kuvuga bafise umutima wo kurondera ababafasha ngo bubake. Kenshi muri iyi culture y'Ikinyafrika turaceceka, na pasteur wawe ntabimenye kandi uko ufise pasteur muzima canke ukurera mu buryo bw'imhema ntabimenye kandi uzi ko ari muzima. Hamukaza kumubwira uvuga uti niyambona ndaruhevye ntazoncira urubanza canke ukazobivuga. Rero rimwe na rimwe je byanafashije no kurondera abantu batinya Imana, bubaka neza, ubwabo bubatse neza, bagaciro urugo, ukabitura, ukatura. Jewe rero nararondeye abakozi b'Imana, ni nabo burya naho ndi umupasiteri burya ngira abandera. Hariho umuryango wa Apotre Masasu Yoshua n'umudamu witwa Lydia Masasu. By'ukuri naragiye imbere yabo, nagiye kwambura gahuza umugabo wanje, ariko ngiye kubabwira nti hari bingoye ni mufashe. Hama uko nababereye umunyakuri, barafashe kandi kimfashanya bafashe nimwe gusa, bambwiye ngo senga Imana cyane, urugo gubakirwa ku mavi, amasengesho. Ikigira kabiri, genda ukora uruharagowe nk'umugore, ugamburukira umugabo wawe nk'uko usanga ugamburukira Kristo, ko je ndakijijwe nk'uko ugamburukira Kristo, kujya kuntu uhinda gashitsi imbere ya Kristo. Aba ariko umugabo wawe nivyo naho utomusenga ariko umwubaye. Nta mugabo mwisa adakunda icubahiro. Ivyo nabibwiwe n'umugore kandi abibwiwe n'umugabo na Apotre. Ati kigira gatatu, wemere gupfa mu kameremere kawe, upfe kugira ngo Kristo abeho muri wewe kandi urugo rwawe rubeho. Genda upfa urugo rwawe rubeho. Hama baramerekeza amasengesho. Ntivyatevye nta n'imyaka 2 yaheze, nta n'umwaka waheze, ibihe bikomeye twariko turacamwo byahindutsemwo amashugwe. Uno munsi abantu benshi baratubona, barabatubona benshi suta bakiri bato nko mwishengero wacu abaje bakuzi batazi amateka, baravuga ati abantu barakundana, birigo bafatanye, birigo bagendana, bavugana amajambo y'inkundo. Oya, suko vyamye urugo ruca mu bihe kanaka, ariko igikuru ni inyifato muri ivyo bihe. Niye inyifato yawe muri ivyo bihe. Nihe yihe ngingo wewe wifatiye kugira ngo ivyo bihe bivemo? Ingingo nafashe nuko urugo rwanje rutegerezwa guhesha Imana icubahiro, ruteza kuba gloire ya nation y'amahanga. Abatubonye jewe n'umugabo wanje were kubana banje navyaye, bazovuge bati urugo rwa papa na mama rutume tuzokubaka nkabo.
Jewe ntuhereye ku bana banje bazavuga ati tuzubaka nkuko mama yubatse nkuko papa yubatse biraryoshe kandi yagira umuntu azovuga ati yo sishaka kuzokubaka nko sinshaka kuba umugore nka mama je naragize iyo ngingo yuko abana banje bazokwifuza kuba abagore nka jewe kandi abahungu banje bakifuza kubaka n'abagore bameze nkanje rero ivyo vyaratumye mpfa sinobabesha burya nta muntu avuka ari juru narapfuye kugira ndabigereho kandi ubu ndacabigwanira. Imana iguhezagire cyane ko wemeye ugapfa kugira ngo wubahishe izina ry'Uhoraho Imana. Imana ibahezagire cyane. Mbega mama pasteur aba bantu babiri baba bahukanye Imana ibabona gute? Abantu babiri baba bahukanye nta sinovuga iki uko Imana ibabona kuko Imana mu bunini bwayo mu bwenge bwayo mu bwaguke bwayo sinoshobora kurondorogora umutima wayo ariko nkorekesheje kuri kwijambo ry'Imana ni Bibiliya avuga muri Maraki ikavuga ngo kuko nabaye cabona cisezerano ryawe n'umugore wawe. Rero abo bantu by'ukuri ni nka deception ni nk'igikorwa gipfiriye mu kuboko kw'Imana kuko urugo ni igikorwa c'Imana urugo n'umugambi w'Imana ni nka kujya Adamu na Eva bari igikorwa c'Imana hama babumviye Satani hama bakadeseva Imana. Rero nabo bantu ni ngo guhemukira Imana n'abahemu imbere y'Imana kuko bahemutse kwisezerano bagize imbere y'Imana ariko Imana mu rukundo rwayo irabakunda byo bavyiza bashoboye kwigarura bakihana imbere y'Imana kuko imbere y'uko umugore cyangwa umugabo bavuga ati reka dusabane reka sabe imbabazi babanze bihana imbere y'Imana iyo bahemukitse kwisezerano hama basabana imbabazi. Murakoze cyane. Mbega abana bo bivyariye bahura n'izihe ngaruka kubwo gutana kw'abavyeyi babo? Abana bivyariye bagira ingaruka mbi nyinshi cyane. Ingaruka ya mbere babura aho bahengamiye. Buriya umwana ikintu ushobora ingabire ushobora guha umwana nuko abadukurikirana bayumve. Ingabire ushobora guha umwana wawe hari ni kumukundira nyina canke se. Buriya nta mwana arashobora kubona ko sari kigaba nyina ari kigaba mugabo umwana ntagira hahengamiye kuko se afise ikibanza gikomeye nyina afise ikibanza gikomeye. Rero abana barakomereka cyane barakomereka iyo nyina avuga ngo ca kigabo so yandiye canke yashira so ni nyoko abana birabakomeretsa babura barahungabana mu mitima yabo kuko ico gigabo ni se ntashaka ko bamwita ikigabo iyo uwo mugore uwo musazi ni nyina biramukomeretsa kandi kwera abana b'abavyeyi ntibabivuga. Rero abana barakomereka. Ikindi kigira kabiri abana batakaza reference batakaza karokeza niba bakibona umupapa mwiza umama mwiza baba babona bafise ubwoba bw'urugo nzova nubaka nkuko mama yubatse papa nkuko yubatse bizova vyanka ko vyanyankiye bagira ubwoba bwinshi. Kigira gatatu bagira isoni. Buri abana babavuka mu miryango itumvikana bamana isoni kuko iyo abantu bageze aho bakana biramenyekana hamukaza wumva abandi babimenye kazubona umwana ku ishure afise isoni ngo none ujya mu ntaje kugutora ninde n'umugabo wa mama n'umugore wa papa ntibagira n'ico bavyita. None papa wari ngo aribana mama wari aribana n'umunsi utamunya kabiga ngo yango nta mukamenge kwa papa. Rero abana usanga bafite isoni ku bibazo bimwe. Ikindi naco bagira instability ni ejo bagira instability barahungabana ejo bari kumutanga kwa nyina ejo akabari kwa se mu ngagara ejo abari nibagira aho nta mizi baba bahungabana. Hama ikindi naco by'ukuri ni abana by'ukuri ingo zabo nazo bubaka afite ibikomere ku buryo agenda kubaka ahunga se nimba ari yabonye se ari we mubi akaca arondera ubutariwe mu maso y'umugabo ati sishaka data yarakubita mama agaca yiba umuresheje akarimi yamuhenze adakankama catavugira hejuru woniwe mugabo hamugasanga ni deception usingeneye mama niwe yaryarutse papa
rero usanga bubaka nabi kuko bagendana ibikomere byinshi ejo mu rugo habaye akantu gato ibyo kwa papa biratanga ibyo kwa mama akaca busambura cyose nzorinda ndagwara umutima nka mama ndarutaye. Rero Imana ifashe abantu bose bari mu ngorane canke bahukanye Imana ibafashe gusubiza hamwe kubw'uruvyaro rwabo. Hano barivuga muri Bibiliya, hari amajambo akomeye muri Bibiliya avuga ngo nta wakoze bene ivyo mwema akiri muri we ufise bamone yifuza kugira uruvyaro ruzokubaha Imana. Nta muntu yawukana ngo abikore yari yifuza kugira uruvyaro kubaha Imana. Bibiliya avuga yuko umugore canke umugabo bawukana biragoye ko bagira uruvyaro nago rutinya Imana. Rero kubw'abana bacu nta mana yabase baba nta mana yabase bagira. Rero twifuza kugira uruvyaro rutinya Imana, twubaka ingo zacu kugira abana bacu bazoronka umugabane utazokwakwa ijuru no gukorera Imana. Amen. Amen. Nashaka ndababaze tuduge ku miryango aba bantu babiri baba bavamwo, bega icuka co bakimaze gute hagati y'imiryango umugore n'umugabo bavamo? Icuka kiba ari kibi cyane kubera iyo miryango yasabiranye ibikundana cyane. Sinzi ko murabona ingene ba mwana bakundana. Mugabo bugiye abantu babana iyo babana nabi birafata imiryango kuko kuko daboro imiryango icayirirwa mu manza mu ntango iza kugerageza kubafasha kubakana. Usanga rero ba mabukwe ba data bukwe bande baramukaza bande birirwa mu manza nimugerageze niba misi yose birirwa iwabo wabo bana bagerageza. Urumva icambere coco ni kwirirwayo. Hamiyo vyanse naho rero burya rero ku bantu batatinya Imana mwese acafatiwe ni uriya muko wanje ni uriya mukazana wanje mbeho umuhungu wanje yamera gutya caruta mu Kirundi nuko bubaka. Mbega umukobwa wanje yamera uko umugabo yaca mugirira ivyo, ugasanga rero ba mwana barankanye barayambirana ariko bani baramukanya. Usanga nibakiramukanya bahuye ntaco bagipfana rega bahuzana babana ko abana rero batakiri hamwe n'imiryango iratandukana. Iyumvire rero wa muryango wari waragutse ukaba munini ubu rero usubiye gutandukana. Yego Imana idutabare cyane gose dutabare. Ariko ndumva umengo hariho umwansi ari mu rugo atuma abantu umudamu n'umugabo we bahukana. Nashaka rero mutanga impanuro ku bavyeyi kuri aba bantu bubakanye mu impanuro no ku bavyeyi bariko bararera abana bariko barakura, mbere munababwire n'uwo mwansi bafise wariwe kugira ngo bamugwanye hakiri kare nimba ariho. Arahari cyane by'ukuri umwansi watanguje urugo n'Imana. Hariho rero umwansi w'igikorwa c'Imana imisi yose ni Satani n'umuntu yamashaka kwica ishusho y'Imana mu kintu cyose Imana irimo. Turabona mu itanguriro igihe umugore yaha umugabo igiti icamwa bakajya kucamwa babujijwe, kandi umugabo nawe yarafite responsabilité akemera umugore akaganira n'inzoka akanakijyako. Imana yaramagaye Adamu umva kuko niwe yari yanshinga Adamu ati numvise ijwi ryawe ngira isoni ndinyegeza. Imana iti mwariye kuri ca giti n'ababuza. Umugabo acavuga ngo ni wa mugore wama. Ubwa mbere Adamu igihe abona Eva yavuze ngo nakara kamara yanje nigufa magufa yanje, yavuze poeme zidahera. Mugabo umunsi icaha Satani yabinjirira mu rugo yacavuga ngo ni muyandi majambo ni wa mugore, ni ryashano ry'umugore, ni rya Shetani. Rero Satani niwe mwasi w'urugo. Abantu bose bubakanye bariko baradukurikirana umenye ko umwasi atari umugabo wawe, umwasi umugore wawe. Je narayibonye
nta mugabo wanje si mubi n'umugabo mwiza cyane kandi najewe sinari mubi ndumugore mwiza ariko n'imiryango n'abagenzi binjiye mu by'urugo rwacu si babi ariko satani yaciye ahantu hose hari umuryango niwe mwasi rero ntihagire umuntu asaba kubona uwo bubakanye ko ari mubi abone satani ikigira kabiri Bibiliya avuga ngo muhunge satani resiste au diable nawe azobahunga mwegera imana izobegera nashaka gusaba abantu bubakanye begera imana mu ngo zabo biravuga ngo babiri baratumwe ngo ariko igitsibo c'imigozi 3 n'igicika vuba nashaka gusaba abubakanye ba Yesu babere urufatiro abico gitsibo kigira gatatu nukuri ico Yesu adakomeje urugo rurasambuka ngo niwe buye bubatsi bagaye ariko ryabaye rigumye ifuruka Yesu niwe buye rigumya imfuruka nibubakire kuri Yesu niwe azobakira rero uko bazokwegera Imana nayo izobegeranya mugabo uri mu ngorane egera Yesu azokwegera azotuma n'uwawe amwegeranya hama kandi ikindi kinacindi manuro igira gatatu bakwiye kumenya hari gihe umuntu aba yarakuze mu miryango yahukana nibemere bature izo ngoyi bazibakureho kuko hari gihe bisaba ko umuntu asengerwa agakugwaho ingoyi kuko nimba data na mama na karorero ko twege baracari kumwe batubakanye sitegeko naje ndeke kubaka hariho uburyo Yesu yaranesheje turashobora kwibohora ivyo ba data babayemwo ivyo basogokuru bagendeyemwo twishimikije ubushobozi bw'amaraso Yesu n'abakozi Imana badufasha kubohoka nimbi wanyu mutubaka birashoboka ko babasengera mukabohoka urugo rugakomera hamandana bagira inama urugo by'ukuri nshaka bati ibindi bintu babwira uwo mubakanye muri umubiri umwe nimba aranagwaye n'umugwatsi none umuntu mubanya agwaye mu mutwe ucumuta ko rambana abantu bagwaza mu mitwe wubakanye ko arabagwaza diabete cancer hepatite erega nakujya aragwaye gwaza ntugace mugwaze azokira Imana izomukiza ni wowe umwizigirwa kwisezerana wasezeranye imbere Imana izomuhindura ikindi kigira canyuma ngire ndangirizeho ni muhana amahirwe nimba harabaye ingorane mu kubakana kwayo ni mubiharire muhana yindi ntango shasha yandi mahirwe hama hari gihe ayo makosa yoba ari urufatiro rwiza ruzotuma mutayagwamwo hama Imana ikabashumbusha imyaka yariwe n'inzige hari Imana yirura ingo hari Imana ishumbusha imyaka yariwe n'inzige Imana ibaha umugisha amen Imana ibaha umugisha cyane amen mwakoze Yesu abahezagire cyane nuko turarangije ikiganiro cacu kandi ndizera neza ko imfashanyo yabahaye zigiye kubafasha mwumvise ko we yemeye gupfa kugira ngo icubahiro c'Imana kigaragare mu rugo rwiwe aremera arasenga kugira ngo urugo rwiwe rubeho ruhesha icubahiro Imana namwe mu bikoruko twese tubikoruko kugira ngo ingozi wacu zibeho zihesha icubahiro Imana nuko Imana idukomeze Imana itwubakira ingo nziza naho kuwa kabiri nk'aya mango Imana ibahezagire cyane